2019 Howraghat ahomosti along CPIML Liberation Party ahin pen neliphansi hadak candidate nangketoidun-iklo. Lasi hadak kedamtang 16 tarik mate labangso arni pen election notification klangdet pen aphi nelitum ahin pen tarik 20 arni labangso March achiklo nomination file-iklo. Labangso nomination file det pen rat atum ahin pen neliphan puthot arni Dokmoka atown along hadak nelitum Election Monitoring Cell office kadokave rat hoi pen neliphan kangthum karne mate welcome program dodet pen aphi puthot bangso 24 arni scrutiny dolo. Scrutiny pass det pen rat atum penang an aning arong, penang an atum aning isi thi dolo. Lapente Silver Jubilee ahut sitame neli halaso ahut Reception Committee President pensi mesen pen KCS atum pen cherap chitu lapente kadokave Reception Committee ajirpo jirpi atum pen, Zonal Committee atum pen cherapsi halabangso ahut abangke than non ason council pen tahon, state government pen tahon nanglele. Sitame kadokave rat det pen well wisher atum pen cherapsi Taralangso along sitame Karbi Festival up to Ruktalim asengkan mesen pen sitame neli ahin pensi maiphu chari ponsi, ja ponsi mesen pen chunpon. Lasi non rat atum aning isi thi penang an do. Lasi non Howraghat ahomosti pen jongsi neliphan MLA nangtoidun long pulotangte rat kadokave ahirjume pen pulotangte alangli rat ahomoisa, hemprek ahomoisa, lapente dak Karbi Anglong pen chenglok gutei all over India labangso corruption a-issue sitame alangli chesong ponji pu rat atum aning isi thi do. Lason thotsi border aputhak nelitum Meghalaya pen Karbi Anglong jitu border aputhak sitame nelitum ha Umlapher along lapente pu la Khatduliana border lahai kadokave area ta nelitum damlo, hadak rat det pen chingkilo. Lason thotsi dak Nagaland ahoi along sitame jasemetpet dak Greater Nagalim pu 2005 aningkan Greater Nagalim pu sukti chetokdet pen aphi Karbi Anglong, Dima Hasao ta keparlodetji aphan penang an labangso nangpasiksak dolo. Halabangso ahut sitame neli council along opposition a-leader hisap CPIML pen dolo. Lasi halaso ahut ke Congress atum ruling party dolo. Lapente Assam State Government ahin pen sitame both mane joint delegation team damsi hadak Delhi along, Delhi arongsopi along Prime Minister, Home Minister aphan memorandum kipidam along sitame neli opposition ahisap pen neli arjapon. Lasi 2005 aningkan labangso Nagaland pen Karbi Anglong ahoi labangso boundary disputed aputhak ke halaso ahut memorandum pidet pen non puan sitame labangso Greater Nagalim pu alanglitum demand hai. Lahai along sitame neli cherap ponlo. Lasi kadokave rat atum bangso job card pu keklang ahut sitame, halabangso ahut sitame neli Kamkis a-president lo. Halabangso ahut Congress atum kechari ahut alanglitum pulo, je job card pu scheme ave, lake CPIML atum election issue chot. Aphi ke nelitum High Court case pidamdetlo, aphi Congress atum Council kachari atum, State Government kachari atum, Minister halaso ahut Khorsing Engti alangli pulo, o job card scheme do, Guwahati High Court case cholidet pen aphi ke lason scheme do. Sitame nanglitum Congress nangdunnon, nanglitum aphan job card nanglong, kam nangpipo. Laso sitame nelitum compromise mepin pen halaso ahut adontin abangphutin ningkan isi pen ni pharo isi labangso Rozgar Guarantee abangke halabangso penang an nelitum palong pipon. High Court along sitame case chedamlo, government pen sitame, council pen sitame compromise mepin pen nelitum chesongpon. Lasi non kevangji apor Hemprek, Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao arat atum kari ahemprek abangke nelitum lake compromise me, lake ha kecheng pen ASDC CPIML koson ma karjap thip, lasonthotsi nonputa nelitum arjap thiplo, aru Hemprek longle tik ke nelitum aparty pen arjap thipji. Lapen ke dak pini ASDC